uyu munsi nta Yesu muzohura muri ville, nta Yesu muzohura muri quartier, ariko Yesu tubana he ari mu ijambo ryiwe. Ijambo ryose akubwira, haleluya, urashaka ko waratamye, urashaka kubigiza igihe kirekire ubuzima bwawe burushe. Reka ndakuzanira inkuru nziza rivuga ngo kuko ta jambo rivuye ku Mana ribura ububasha. Ijambo ryose ry'Imana rifise ububasha. Reka ndakwingingire bino bintu nkabingaye. Hari abantu batazi gusenga, baguma bavuga amajambo, baguma sengera mu ijambo. Imana izayumva ivugo yayo. Imana ntiza yumva ibintu birebire, usenga ijambo isengesho rigufi. Ariko ndabaramukije mwese mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ndashima Imana cyane ku gitondo cyiza duhaye umugisha. Kuri CANAAN TV tugiye gusangira ijambo ry'Imana. Reka dusenge. Uhoraho Mana yacu, kaze uganiriza imitima y'umwe wese wumviza iyi video Mana. Haleluya. Yeremiya yaranditse ijambo ryiza, aravuga ngo ku Mana aratubwira ijambo ryiza ngo uri inyuma y'ijambo ryawe kugira ngo urishitse. Ijambo ryawe riza mu mitima irushe iruhuke. Uwo Mwami umerewe nabi, ijambo ryawe riri hari ngo ridukize, ridutabare, ridushikanye ku rundi rugezo. Kaze mpemu yera ube hagati yacu mu izina rya Kristo Yesu Mwami wacu. Amen. Ndabaramukije cyane mbifuriza amahoro ya Yesu ngaganza imitima yacu. Subiye kandi gutegwa iteka naho CANAAN TV kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Hari ijambo Imana yashize ku mutima wanje muri iki gitondo, shaka ko tuganira namwe, ryanditse mu gitabo ca Luka igice cya 5. Igice cya 5 ndifuza gutangira ku murongo wa 4. Haravuga ngo ahejeje kuvuga abari ya Simoni ati bwira igire mwidamba muterere insenga zanyu murobe. Simoni aramwishura ati erega mwigisha, twakesheje ijoro ryose, twatamye ntacyo twafashe, ariko kubw'ijambo ryawe ndaterera insenga. Ndashaka kubaganiriza rino jambo rivuga ngo ubushobozi bw'ijambo. Ubushobozi bw'ijambo. Simoni hariho phrase yanjyoheye cyane muri kino gisomwa ivuga ngo twatamye, twarushe, twahebuye, bwakeye, tituroba ntabantu bazora ku murango. Ariko aravuga ngo kubw'ijambo ryawe, kubw'ijambo ryawe, ko ari we ubivuze, ko ari we ubivuze, reka nterere urusenga. Umurongo wa 6. Babigize barova ifi nyinshi cyane, insenga zabo zigomba gucika. Bakura abagenzi babo bari mu bundi bwato ngo baze babafashe. Baraza buzuza amato yabo agomba kudobera. Amen. Nshaka kubabwira rino jambo. Yesu yabwiye Petero, aramubwira ngo Petero, terera urusenga rwawe. Petero aravuga ngo Mwami, twakesheje ijoro ryose, twahebuye, ntituroba ku murango, twabuze mu ijoro. Ariko Petero avuga ijambo ryiza, aravuga ngo ko ari we ubivuze, ko ari we ubivuze Mwami, ndaterera urusenga rwanje. Amaze guterera yarovye ifi zirenze izo yariko roba mu ijoro. Ikintu nakuye muri no jambo ni iki: twizere ijambo ry'Imana. Uyu munsi nta Yesu muzohura muri ville, nta Yesu muzohura muri quartier, ariko Yesu tubana he ari mu ijambo ryiwe. Ijambo ryose akubwira, haleluya, urashaka ko waratamye, urashaka kubigiza igihe kirekire ubuzima bwawe burushe. Reka ndakuzanira inkuru nziza. Turafite ijambo ry'Umwami riruhura, turafite ijambo ry'Umwami rikiza, turafite ijambo ry'Umwami ritabara, turafite ijambo ry'Umwami ritanga ivyizigiro. Haleluya. Ko ari we ubivuze papa. Oh haleluya. Ko ari wowe ubivuze Mwami, ko ari wowe ubivuze, ko ari wowe ubivuze. Reka nterere urusenga rwanje ngo aroba ibirenze. Reka ndakubwire, izere ijambo ry'Imana. Igihe cyose usengera mu ijambo ry'Imana, usoma ijambo ry'Imana, ryizere nkaho ari Yesu uri kurakubwira aho ngaho muri kumwe. Ryizere nkaho Yesu ari aho hantu. Hariho ijambo nasomye mu gitabo ca Matayo igice c'8 umurongo wa 5. Haravuga ngo ashitse Kaperinaumu haza umugabisha w'abasoda 100, aramwinginga ati mushumba, umuhungu wanje ni kimuga, aryamye mu nzu, arasinzikaye cyane. Aramubwira ati ndaje kumukiza. Yesu abwira wa musoda, reka nzize kumukiza. Ariko mwumva inyishu
nyinshi umugabisha yabwiye Yesu mu by'ukuri yakoze ikintu cyakoze ku mutima Yesu yokubwira ngo ngwino mu rugo rwa ukanga, ariko aramubwira ngo umurongo w'umunani umugabisha aramwishura ati mugenzi ntibimbereye ko winjira mu nzu yanje, vuga ijambo ryawe gusa uwo muhungu wanje haleluya arakira. Vuga ijambo ryawe gusa. Wa musozi uri imbere yawe, cya kibazo kiri imbere yawe, kibwira ijambo ry'Imana, kibwire ijambo ry'Imana. Haleluya. Yesu yaravuze muri Mariko ngo uzobwira uwo musozi, ubwira ijambo. Twizere iki? Twizere ijambo. Haleluya. Bwira, nturinda kwinjira mu rugo rwanje, wewe vuga ijambo. Aha nyine uhagaze, ijambo riragenda risanga umuhungu wanje ahari rimukize. Mwami Yesu, ndagushima ko waduhaye ijambo ryawe, ko waduhaye ijambo ryawe tuzabaho mu buzima buguhimbaye, ko waduhaye ijambo ryawe Mana. Bwira icyo kibazo, bwira iyo ngesi ikugoye, yibwira ijambo ry'Imana. Iyo ngesi ikugoye irumva ijambo ry'Imana. Icyo kintu kikuremereye kibwira ijambo ry'Imana. Reka mbabwire umurongo w'9. Wa mugabisha abwira Yesu, kuko ndi umuntu agendera munsi y'abaganza, mfise abasoda ntwara, iyo mbariye umwe ntigenda aragenda, uwundi ngwino akaza. Abariwe umushumba ati bariwe umushumba uti kora iki akagikora. Haleluya. Uyu musoda yagiye gusigurira Yesu, naje ndi umugabisha w'abasoda, ndafise abo ntwara, iyo mbabwiye ngo kora kino baragikora. Nawe rero wewe vuga ijambo gusa uhagaze ngaho. Vuga ijambo uhagaze ngaho. Vuga ijambo uhagaze ngaho. Yesaya mu gitabo cya Yesaya igice cya 55 umurongo wa 10 aravuga ngo kuko ivura na sherege bigo bigatosa isi ntibisubireyo. Haleluya. Ariko bigatosa isi bigatuma imeza ikera igaha umubivyi imbuto, nurya ikamuha ivyo kurya. Uko niko ijambo ryanje riva mu kanwa kanje rizomera, ntirizogaruka ubusa, ariko rizoshitsa ivyo ngomba risozere ico naritumye. Haleluya. Ijambo riri kwikogwa, igikorwa canje rizosozera ico Umwami Imana yaritumye. Kuko ivura na sherege bigatosa izi ntibisubireyo, ni ku ijambo Yesu yatumye. Hari ijambo nkunda cyane muri Luka rivuga ngo kuko ta jambo rivuye ku Mana ribura ububasha. Ijambo ryose ry'Imana rifise ububasha. Reka ndakwingingire bino bintu nkabingaye, reka ndakwingingire gusoma ijambo ry'Imana, reka ndakwingingire guhuza ubuzima bwawe n'ijambo ry'Imana, reka ndakwingingire kwiga gusengera mu ijambo ry'Imana. Hari abantu batazi gusenga, baguma bavuga amajambo, baguma sengera mu ijambo. Imana izayumva ivugo yayo. Imana ntiza yumva ibintu birebire usenga ijambo, isengesho rigufi, ariko uhagarare mu ijambo ryayo. Hagarara mu ijambo ryayo. Hariho umuntu wabwiye Yesu mu gitabo cya Yohana, ijambo nasomye cyane ryamfashije cyane mu gitabo cya Yohana 4:50. Haravuga ngo Yesu aramubari ati niwigire umwana wawe ni muzima. Uwo muntu yizera ijambo Yesu amubwiye aragenda. Yizera ijambo Yesu amubwiye. Twebwe ari igihe unasoma n'ijambo umuntu akaryanga kuryizera, akanga kuryizera. Umva ndakubwira, menyereza imbwemu yawe kwizera ijambo ry'Imana. Menyereza ubuzima bwawe gusoma ijambo ry'Imana. Menyereza ubuzima bwawe gusengera mu ijambo ry'Imana. Hariho uzogira umugisha utangaje. Uwo musozi uwumva ijambo ry'Imana. Hari igihe dufata umwanya munini wo kuganya, wo kuririra abantu, wo kubwira abantu ibibazo bwira Yesu uhagaze mu ijambo ryiwe. Turafite isezerano rivuga ngo rizosozera ico yaritumye. Uyu musoda yabwiye Yesu, vuga ijambo gusa, uyu arakira. Petero yabwiye Yesu, ko ari we ubivuze Mwami, ko ari wewe ubivuze, reka ntere rusenga. Aroba ibirenze cyane ivyo yakuroba mu ijoro. Reka ndakwifuriza rino jambo, wizere ijambo ry'Umwami wacu. Turafite ijambo. Petero yaravuze ngo turafite ijambo ryahanuwe rirusha yandi yose gukomera, ngo muzamugize neza nimwaricira ku imitima yanyu, ngo ni nkitara ryakira hacuza umwijima. Hacuza umwijima mu buzima bwawe, mu kazi kawe, hari ijambo ry'Imana ryakira hacuza umwijima. Umwanditsi wa Zaburi 119 yaranditse ijambo ryiza, yaravuze ngo ijambo ryawe Mwami ni itara rimurikira ibirenge byanje.
ku murongo wa 10 aravuga ngo nararifashe ndibika mu mutima waje kugira ngo ubusambanyi nibuza busanga ijambo ry'Imana bukubite, ubusuma nibuza buhunge, ikintu cyose nikiza kubera iki ijambo riri mu mutima waje. Ndakwifuriza kubika ijambo ry'Imana mu mutima wawe. Ntukabika abantu mu mutima, ntukabike ishavu, ntukabike ijambo ry'Imana mu mutima wawe. Reka ndagusengere. Mana, ndagushima ko duha ijambo ryawe. Papa, ndagushima ko duha ijambo ryawe. Warakoze kuduha ijambo ryawe, ko duha ijambo ryawe, turagushimiye ko duha ijambo, duhe kuryizera, uduhe guhuza ubuzima bwacu n'ijambo ryawe Mana, uduhe utwigishe gusengera no mu ijambo ryawe, ubuzima bwacu bube buri atashe mu ijambo ryawe. Urakoze Mana, ndagushimiye. Umuntu wese uzumva rino jambo, haleluya, rizamukorere, ijambo ryawe riri ku gikorwa. Urakoze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen.